Hoy nos llegó una moto para un mantenimiento completo. Comenzamos con lo básico, limpieza profunda, pieza por pieza. Quitamos grasa, óxido, restos de barro, ajustamos tornillos. El resultado parecía otra moto, y eso me hizo pensar en cuántas personas descuidan su moto por no saber cómo darle el mantenimiento correcto. No necesitas llevarla siempre al taller. Con el conocimiento correcto puedes dejarla como nueva tú mismo. En mi curso online de mecánica de motos, con más de 197 lecciones, te enseño desde cómo hacer mantenimientos completos hasta reparaciones técnicas. ¿Quieres que tu moto se vea y funcione como nueva? Comenta mecánica y te paso toda la información para comenzar.